Upravo su se na imanju pojavile stvari i odeće za zadrugare od strane porodica, A Ana Ćurčić dobila je posebnu haljinu i cipele, koju je naručivala već nedeljama unazad. Naime, skupoce na haljine i cipele našle su se na imanju u Šimanovcima, što je Ćurčićevu dovelo do suza, pa je počela od sreće da skače. I ona je mene slušala. Juče sam pričala Maji da želim ovakvu haljinu, Zoko, ovo je boleština, šta sam dobila? A vikala je Ana. Ona je potom odmah potrčala kod nazovi drugarice, to jest i njene i zvezdanove bivše, Maja Marinković kako bi se pohvalila poklonima. Boleština, rekla je Maja kratko. Ostaje da vidimo večeras kako će super finalisti za druge šest zablistati u svojim odevnim kombinacijama. Ko će nas ostaviti bez teksta, ostaje da ispratimo večeras uz televiziju Pink.